Amalahle omlilo phezu kwentloko yawo. Amen. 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 Ngoba kaloku utheni? Uyakholwa. Uyakholwa. Amen. Xa ubungakholwa bendaqalela mbe uthi malife kodwa alileqa. Amen. Xa ubungakholwa lifuna ukutya kodwa malife lilambe ife indlala ngoba kudala lileqa. Amen. Ngoba utheni? Uyakholwa. Kanti nxa ukholwayo lilambile ukutya. Amen. Haleluya. Amen. UYesu Kristu waqonda uba abantu abangakholwayo xa bembethayo wathi mawuxolele. Amen. Uyakholwa yena bona. Abakholwa. Amen. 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 NoStefano wagqutha ngamatshe waqonda uba nabantu abangakholwayo yena uyakholwa kodwa baxolele. Amen. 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 Ngoba amanye esisho yena waye ezimo ebona bani? UThixo. Thixo. Amen. As much as amatshe sitsho ubona uYesu. Amen. Ithi iBhayibhile amazulu athini? Avuleke watsho abona ngenxa yantoni? Ngenxa yamatshe. Amen. Kanti if kubethwa mna ndazipholela nam. Amen. Ndiphindise. Amen. Amen. Kanti yena kade waxolele njalo. Amen. Amen. NoYesu waxolele abantu bemhlaba. Amen. Ngoba etheni? Uyakholwa. Uyakholwa. Amen. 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 Uyakholwa. Amen. Haleluya. Amen. Ithi iBhayibhile ngoku if uyakholwa ungathi ntaba funquka ngokwakho uye ngomgiliso elwandle loo nto yenzeke ngoba utheni? Uyakholwa. Uyakholwa. Amen. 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 So if usiyakholwa namhlanje masithethe izinto ngomthandazo sogqiba sikholweni sizakwenzeka. Amen. Amen. Haleluya. Amen. If singazithetha izinto sithandaze sogqiba singakholwa asizi kuzifumana. Amen. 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 So ithi iBhayibhile ngoku bonke abantu abangamakholwa babizwa ukuba bangonyana bakaThixo. Amen. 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 Bonke abantu abalandela uYesu babizwa uba bangamakholwa. Amen. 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 Ngoba siyazi uba ngenye ilanga uzoba khona umgwebo. Haleluya. Amen. Yabona uNowa kwabiza indawo ezinjengalapha eKapa. Amen. Amen. Okanye indawo ezinjengaseRhawutini apho ngekho olwandle khona. Amen. Haleluya. Amen. Kodwa makakhe inqanawa enkulu pha. Amen. Amen. Bonke ke abantu zinqanawa bakhanda indawo ekufutshane naphi? Naselwandle. Amen. Ekufutshane olwandle ayokhe bayigqibe bayifake emanzini. Amen. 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 Yena kodwa makayokhe endaweni ekude kunamanzi. Amen. Ekude kunamachibi, ekude kunentlambo, ekude kunolwandle, kodwa makakhe ntoni? Umkhombe. Oh, amen. Wawenza. Amen. Abantu abebukele baqonda uba umkhombe awunongozi wokha kodwa futhi okude kunamanzi. Amen. Kanti uNowa uyakhula. Amen. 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 Konke ixesha kwaphela inyanga, kwaphela iminyaka esonke inqanawa yakhe. Haleluya. Amen. Ngenxa yoba ekholwa uThixo waqonda uwugqibile umkhombe unawuqabile ngaphandle nangaphakathi. Amen. UThixo wambaba uyakholwa yena because uyenza into ethe makayenze. Amen. Wazisa ngokwakhe amandla uThixo. Amen. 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 So wena if uyakholwa kule ndawo kuyo, thandaza ucele ukholwe. Le nto ifuna uThixo uzayiqhuba ngokwakhe. Amen. Ayizise kuwe. Amen. Kule ndawo ubuthandaza ukuyo. Amen. Uyithini iposition? Amen. Haleluya. Amen. UNowa zange ayithinti iposition. Amen. Wambethela umkhombe wakhe kule ndawo, wawugqiba kule ndawo, wafaka ilwanyana kule ndawo, abantu bengezi. Amen. Thixo wazise ngokwakhe amanzi. Amen. Asewufukula umkhombe, wahamba umkhombe, babhubha abantu, Amen. bantywiliseka abantu Amen. ngenxa bengabhilivi. Amen. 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 So into oyithandazela yicele, uyithandazele yona izawusizela. Amen. That is why iBhayibhile funani Lizophuma. ubukumkani bukaThixo kanye. Amen. Zaye zonke izinto zizawongezeleka kuni. Amen. That means zizinto ezizawuza kuni ngokwazo. Amen. Songezeleka. Amen. Enye phezu kwenye. Amen. Enye intsikelo phezu kwenye. Amen. Amanye amandla phezu kwamanye. Amen. Amathamsanqa phezu kwamanye. Amen. Ngegama likaYesu. Amen. Haleluya. Amen. Wena uguqule uyathandaza engozini yakho. Amen. Every uthandaza. Ubhelive. Amen. Evucela into ubhelive. Amen. Haleluya. Amen. Yabona uba ube singabhelivi besingazukwazi kwamkela uYesu. Amen. Ngoba xa uthetha ngoYesu uthetha ngomntu angabonakaliyo. Amen. Kodwa into iBhayibhile ufuna ngomlomo. Amen. Kodwa Inhliziyo. Amen. Haleluya. Amen. So xa uvuma umamkele ngomlomo wagqiba ungabhilivi awumamkelanga uYesu. Amen. Woza uvumile ngomlomo wakho. Amen. Funeka ubhilive uba ndimamkelile, ubhilive uba wafa waphinde wavuka, ubhilive uba ngenye ilanga uzophinda abonakale. Ngolo hlobo ulikholwa. Amen. Ayingusindisiwe. Izono zakho zixolele. Amen. Wonke uthandaze noma ungathetha ngeelwimi zonke, noma ungade uprofete, if awunalo ukholo, Amen. akho nto izakwenzeka. Amen. Uyongena ngazulwini Amen. ngenxa yoba ungakholwa. Amen. Ithi iBhayibhile koze kuthi uxofe ezulwini athi umntu uyabona mna bendibeka isandla ngegama likaYesu kuvukwala, but ebengabhilivi ebesebenza ntoni igama likaYesu akhuthele ngaphandle ezulwini ngenxa yotheni engabhilivi. Amen. Kuze banyana bakaSkheva, banyana bakaSkheva kude babize igama Yesu inyana amadimoni atsha. Amen. Anahlambulula amadimoni. Amen. Athetha. Amen. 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 Athintana igama labantu, igama laYesu. Amen. Nonyana bakaSkheva babonile uba if zabeka isandla emntwini, if namadimoni azavuka ngenxa yantoni yegama kaYesu, kanti abakholwa. Amen. Bakhawele impahla amadimoni Amen. ngenxa yoba bengakholwa. Amen. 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 Ithi iBhayibhile ufuna ungathandabuzi. Amen. Ungalakalakazi. Amen. Into oyithethileyo ngomlomo wakho uphile ibiza kwenzeka. Amen. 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 Konye umfo phaa sekhaya, ibe kowabo, ibe ngumzongo wasekhaya. Amen. Amen. Kodwa wathi kusemguyeni, kusiwe emguyeni, wangena ihagu egadini yakowabo ixabele. Amen. Enaba ayikhuphe uxabelezele yafa. Amen. Omnikazi wehagu waze kwasibongo uzophela wena. Amen. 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 Ngaloo mini leyo kwakhe kwalwa awunqanda wapolisa yadudula yavaleka. Amen. Amen. Akhala abantu ikwabefile. Amen. Naye waya kwabantu bakhala wabentshile. Amen. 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 Kanti nayithethileyo uyithethile kwabhilifi uyothini wafunda ngenxa yetheni ethethiweyo. Amen. Kwanamhlanje ndikuhlala. Amen. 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 So ithi iBhayibhile ngoku kunomfo ebethele ngapha nonye umfo ebethele ngapha, omnye wakhona into yoba if wathetha noYesu, uYesu uzohamba naye. Wathi Yesu undikhumbule ngasemntaneni wam. Amen. Ngokutheni uyakholwa. Wathi Yesu kwababa lo utheni uyakholwa. Wathi kwanamhlanje. Amen. Amen. Nini namhlanje. Amen. So uYesu ufuna abantu abatheni ababhilivayo. Amen. Abantu abakholwayo. Amen. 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 Ngokuthandazayo ungathandazi uba kuthandazwa, uthandaze umthandazo wokholo. Amen. Uthandaze umthandazo wokukholwa, uthandaze ukholelwa elokholwa kuyo. Amen. Amen. Yabona elalini kunabantu abasebenzisa imithi. Amen. Amen. Uba hayi zingcambu zezi Amen. zixonxiwe wenza umkhuba ziphosa phambi komnyango, lo beyiphosa athi libekele eli ubani bawanyathela bawothutha zinyawo nyhani afike umntu anyathele uba zithumbe inyawo kodwa ufaka ntoni ingcambu imithi qha. Amen. Amen. Kanti lo abeyithathile laa mkhubo wawurhaywa ingcambu namaxolo wayifaka phaa, uye wakholwa uba if ubayo uyethela phaya uzothutha zinyawo zithumbe inyawo ngoba uthe laa mntu ukholiwe laa nto ebeyithetha. Amen. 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 Ngoba ubengathatha eli planga eli ilirhaye ilifake apha kodwa into onyathele apha uzofa afe umntu abulawanga yilaa nto ndifake phaa. Ukholwa yintoni? Yile nto yoba mna ndithethile, Amen. ndicelile and ndiyakholwa. Amen. Nanto esebenzayo. Amen. That is why nathi ngoku xa sibone umthakathi esithakatha, sive sikholwe noba basebenzisa ntoni, ayizusebenza because siyakholwa. Sinyathele phezu kwaloo angasenzi nto, sinyathele phezu kwenyoka singasenzi nto, sitye ipoyizini singafi singasenzi nto, ngoba sitheni? Siyakholwa. Amen. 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 Ngoba sitheni? Ngoba sesizibhedlele sobabini, asebaphinde eqongeni wasifuna inhliziyo. Amen. Amen. Ngoba sinesizo basingaphelile beyaqonga ehlobo silifumene ngalidlisi asilifumene. Amen. Soze kulesisu kuphelile kaloku. Amen. Amen. Qongani walile zidile. Amen. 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 Phambi kaloku siyakholwa, alizukwenzani wasitheni? Siyakholwa. Amen. Ibabile asikho isixhobo esikhangele thina esophumelela. Amen. Kanti if ungumzalwane unezikhona isixhobo esikhangele yona esophumelela. Amen. Abiza ukholwa engoku. Amen. Kanti xa ungumzalwane okholwayo uthi asikho. Ngoku sibona Amen. Amen. into asikho. Amen. Ngoku ukholwa kule mithetho lizikaThixo. Amen. Kuba asikho isikhali esiboleke mna esophumelela. Amen. Once ukholwe kanjalo uyithethe loo nto, uyithandaze loo nto leyo, ogqiba ubhilive, asikho nesiyi-one isixhobo esinokubulala. Amen. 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 Asikho nesiyi-one isikhali esinotshabalalisa ifemeli yakho. Amen. Asikho nesiyikhali esixongxele wena esinokumela emalini zakho. Amen. Ngoba utheni? Siyakholwa. Amen. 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 Thetha ilizwi iphekelo zakho, uthi ndiyakholwa uba imali abayizophela. Amen. Uthi ndiyathandaza imali zam soze ziphele. Amen. Asizuphela because theni? Siyakholwa. Amen. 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 So ngalo mthandazo wokholo. Amen. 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 Sicela isicelo sokukholwa. Amen. Ngoba kuMateyu kwindawo ethi cela uzophiwa. Amen. Qoqoza uzophumelela. Amen. Kodwa ingathethi ngantoni? Okho. Yabona lesifune kuye ngoku ithi xa ucela, ngoba maseyena ithe cela uzophiwa. Amen. Into le xa ucela uthandaza kholwa. Amen. Yena uzophiwa ke ngoku. Amen. Hallelujah. Amen. Asihambe sime ngenyawo. Sangena sana. Simcela uThixo wethu ukuthi izicelo zethu.